Ya, ya. Sungguahpun kapalo mudo nan baimbau, salapek-papek sagalo niniak mamak kami. Ya. Nan gadang basa batuah, basampai kapado niniak dengan mamak, alim ulama, cadiak pandai. Ya. Sagalo kapalo mudo, nan mudo-mudo, ya, tarimo waktu urang kampuang, Ya. Sabuik awa sabananyo dapek akie, di awa tadi kito lah barundiang sajak dari satu sampai lah duo, tigo sampai lah ampek, sampai babateh sajo. Ya. Kue kini dek kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, Bapak Mudo. Ya. Siang masak pangana tabik, okok ameh pikiran timbuah. Ya. Takana janji nan cako. Ya. Kok disabuik satempo di awa tadi, niniak mamak malapang batinjau kalam basigi kapado kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Ya. Tapi kapado kami mamak rumah tanggo. Karano salawik salamo nangko indak ado niniak mamak nan diimbau tah iko doh, apolah nan kajadian. Ya. Ado kolah parik nan tampa, atau kok ado pangulu nan salah ukun, atau kok ado ulu balang nan babuek ateh. Ya. Mintak kapalo mudo dek niniak mamak tantang itu, tolong kaban, tolonglah jalahan tantang itu. Ya. Dek kami tantang itu tu sakadar kato baunian nan bajawab, unian nan balun bapulangan. Hanyo lai tantang itu, istirahat nan bapintak disimpan di jujuang dulu jo kapalo, ditanai dulu dengan bahu. Ya. Cuma hai kutiko kami baco. Ya. Tabau pai kini kapalo mudo, iko disabuik dari awa sampai akie, malah sampai kito lah bawateh kito singgo siriah. Kini baliak sumbayang, Bapak Mudo, sumbayang di agiah bawakatu, makan di agiah bakutiko. Ya. Kini takah lah tibo di hari kutiko. Ya. Sumbayang lah tibo di wakatu, makan lah tibo di hari kutiko. Itu kami sumbayang, kami tanyo di rumah. Ya. Jikok disabuik tantang di dalam rumah tanggo, Bapak Mudo, iyo tigo alek nan tajadi. Ya. Nan partamo namonyo kini ko anak tu ketek. Anak ko, manusia nan ka lahia ka bumi Allah, tantu urang dukun ka dicari. Nan kaduo, anak bujang ka sunaik rasu, urang budin ka dicari. Nan katigo, gadih nan lah gadang. Bau pedek kami nan di tangah rumah, nan duo indak tasuo, nan tasuo nyo ciek parkaro. Ya. Nah, anak kini tu tantang anak gadih nan lah gadang. Kok siang indak tacaliak, lai malam lai indak tatimpau. Alah mangaduah niniak dengan mamak, mangaduah mamak pusako, sampai kapado korong dengan kampuang. Takah iko nan dibanakan kapado niniak mamak. Ya. Ati nan dibanakan kini ko, iyo ka bacarian junjuangan niniak kapalo mudo. Kok namonyo kini ko, barek di kami indak tapikua, ingan indak tapikua. Basarah bapulangkan kapado nagari. Kian bana kapalo mudo. Alah, Jo. Alah. Ah, kini gitu, Jo. Yang tadi kan Ajo maimbau, tapi singgo ko maimbau, supayo tu namonyo ulama, ulama daripada di dalam kampuang. Iya. Baik, tadi kito baru bilang, dari satu ka duo, dari tigo ka ampek, Iya. Singgo bateh tantang siriah. Kok anyuik tantu muaro. Iya. Kok ilang tantu imbau. Alah kito, alah tapi, alah sabuik. Iya. Alah kito barayaan tio tantang itu. Baik, kini tantang sawo jo, tanyo ni mamak nan lagi pangka kini tu. Kayak itu. Iya. Ah, buah tanyo ni mamak tadi mah tantang buah sawoan. Ah, buah sawoan ko, mangko baundang kami ko ka rumah gadang ko. Iya. Ado anak ketek ko katurunan dia, tantu urang dukun kito cari. Iya. Atau ado anak ketek nan kiro ka sunaik rasu, tantu mantari nan kito cari. Atau nan gadang, tantu junjuangan nan kito cari. Iya. Baliak kini dek Silang Pangka, dek tantang di rumah nangko ko, iyo basobok salah ciek tu mah. Nan basobok iyo tu gadih nan ka gadang. Iya. Dek karano gadih nan ka gadang, tantu junjuangan kito cari. Baa buah pangka tadi, dek karano jauah barek nan tapikua, jinjiang tajinjiang, itu nan batimpan ka mangke kami, ateh namo niniak mamak. Iya. Salo niniak mamak dalam kampuang, ka mancari jodoh, kan itu. Iya. Ah, itu bajo. Iya. Dek karano ambo baduo batigo pulo, bajalan lah baiyo, bakato urang bamulo, samantaro ambo baiyo, manunggu lo jo sabanta. Kapalo mudo. Iyo. Kapalo mudo, takah sabalun kato dijawab, sabalun saluang disabuik, ka batariak dahulu kato jo mupakaik, ka baelo dulu jo parundiangan. Kapalo mudo. Iyo. Baa pulo ambo tantang itu, kapalo mudo, supayo lah makan indak kanyang, minum indak lamak, lalok indak lamak. Iyo. Iyo, bapaiyo tantang itu, kapalo mudo. Iyo, mananti. Iyo, baiyo dulu. Masa pakai budak. Jadi, ajo nan maimbau, supayo dari tadi, apo namo, silang pangka, Datuak Bajuang. Kini kato bajanji, kini kato manakai. Iyo. Ah, kato bajanji mancari golek-golek, sasaran mancari kami lagi di siko. Iyo. Nan jadi kona di pamik ajo tadi mah, tantang niat mukasuik, tantang sawo undangan. Iyo. Di kami ko lah sapakaik lo kami jo, tantang sawo ni silang pangka tu, jatuah niat mukasuik silang pangka tu. Di kami ko lah anu tu mah, pado niat mukasuik ko mukuan je lah. Di kami lah basamo danga. Ko nyampang barek ko samo kito pikua, pikua. Ko janjang samo kito janjang ko. Ko mukuan je lah yo. Kapalo Mudo. Ya. Takah dek Kapalo Mudo, dek karano ditarik kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiangan, ketek lawan jo sawek, gadang lawan mupakaik. Ya. Sampai kapado karakok nan bajunjuang, alah basurak pulo, sampai Kapalo Mudo lah, Kapalo Mudo lah basurak, ka nan mudo-mudo lah basurak pulo. Ya. Takah dapek kato samupakaik Kapalo Mudo, kok ado namo kini ko di ateh baban nan barek. Ya. Takah dek urang nagari barek dipikua ringan dijinjiang. Ya. Kok ado namo kini tu etongan ka disampai, tolonglah disampai sajo, kan batua? Ya. Habis tu Kapalo Mudo. Ya. Tantu disabuik takalo di awa karajo ko, Kapalo Mudo, kok Ya. asa kapeh ka jawenang, pucek ka lidi, eh. Ya. Takah itu dulu maso lah baliah, kok ado namo kini tu, nan agak lungga dipatagok, kok ado Ya. di nan kalam dibaok ka nan tarang. Kok takah dek kami tantang itu tu, ado nan lungga lah kami patagok. Ya. Takah kini kampuang jo alaman, dek karano kami kamanakan kok cucu dek ambo namo kini tu lah agak gadang lah, patuik lo pulo bajunjuangan, alah kami pantau, alah kami caliak. Alah lah dapek Kapalo Mudo, tapi ibaraik namo kini ko lubuak, basawa punyo baru alun. Ya. Kampuang jo alaman di Sungai Lareh, Lubuak Binturun Padang. Namo sia? Gani. Namo Gani. Namo Gani. Suku e? Suku Caniago. Ya. Takah e, Kapalo Mudo, ah? Yo. Tantang janji jo ukuran lo kami buek tu lai. Tantang lubuak basawa punyo baru alun. Yo. Ah, tantang iko ko kami pulang ka nagari. Kok timbang jo agak jo agiah kuduang di parek, eh. Sekian lah, nah. Alah, Jo. Lah. Ah, kini itu jo. Ambo punyo dulu. Insyaallah. Ambo punyo.